Mae sut I ni'n cael gofal iechyd yn y gwasanaeth iechyd wedi bod yn newid, ac mae fferyllfeydd cymunedol yn arwen y ffordd. Mae'n haws nag erioed I gael gofal yn agos at ble ni'n byw ac yn gweithio. Yn 2022, drwy roi newidiadau sylweddol ar waith, fe wnaethon ni wedd newid rôl fferyllfeydd cymunedol I ehangu'r gwasanaethau clinigol maen nhw yn eu cynnig. O glanlyniad, mae mwy a mwy o bobl bellach yn cael y gofal maen nhw I angen yn gyflymach ac yn nes at eu cartre, yn aml heb apwyntiad gyda meddyg. Yng Nghymru, I ni'n arwen y ffordd fel bod sgiliau ac arbenigedd fferyllwyr yn helpu mwy o bobl nag erioed o'r blaen. Mae fferyllwyr mewn bron I 700 o leoliadau o'r stryd fawr i'r siopau mawr yn barod I roi cyngor a thriniaeth ar gyfer llawer o fân bryderon iechyd cyffredin. Trwy ein gwasanaeth fferylliaeth gymunedol glinigol newydd, mae pobl nawr yn gallu cael mynediad at y bilsen bore wedyn a dulliau atal cenhedlu drwy'r geg, hefyd pigiadau fflyw ac, mewn argyfwng, cyflenwad o'ch meddyginiaeth rheoledd os byddwch heb gyflenwad yn annisgwyl. Ers 2018 mae bron pob fferyllfa yng Nghymru yn rhoi cyngor a thriniaeth am ddim o dan raglen o'r enw y Gwasanaeth Anhwylderau Cyffredin. Mae fferyllwyr nawr yn gallu rhoi meddyginiaeth dros y cwnter a meddyginiaeth ar presgripsiwn yn rhad ac am ddim heb weld meddyg ar gyfer 27 o gyflyrau cyffredin gan gynnwys llwnc tost, brych yr ieir a llid yr ymrannau. Llynedd, cafodd bron I 250,000 o bobl eu trin am anhwylderau cyffredin yn eu fferyllfa leol, dros 70% yn fwy na'r 12 mis cyn eu newidiadau. Drwy wneud pethau mewn ffordd wahanol, gallwn helpu I leihau'r pwysau ar ran eraill o'r gwasanaeth iechyd. Mae 8 o bob 10 sy'n cael help gan eu fferyllfa yn dweud y bydden nhw wedi mynd at eu meddyg neu'r ysbyty fel arall. Gyda'n gilydd, mae gan bob un ohono ni rôl i'w chwarae I helpu I leihau'r pwysau ar ein gwasanaethau iechyd rhyngflaen. Dyna pam, I ni am I bawb wybod am y gwasanaethau iechyd cymunedol amrywiol sydd ar gael nawr I roi gofal drwy'r gwasanaeth iechyd yn gyflym ac yn hwylus.